Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati vei keda ena bogi vinaka nikua, noda bogi kei iko, vakabibi tiko vei keda na lewe ni vanua eda sema tiko mai ena wasea ni gauna vinaka qo, veikidavaki tale tiko ga vei kemuni na se qai dau vata tale tiko ga mai ena gauna vinaka qo. Au vakabula tale tiko ga vei kemuni na dau vata tale tiko ga mai qo ena vuku ni noda live ena bogi nikua ena Facebook page, vaka kina sema tale tiko ga kina na YouTube ena bogi nikua. Au vakabula raraba tu ga yani vei keda ena wasea ni gauna vinaka qo, nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni noda veiqaravi mai cava tu ena siga nikua. Ia eda mai dau vata tale tu ena bogi oqo ena vuku ni noda porokaramu ni vuku ni kena dau mai voqa voutaki kina na veisere vovou eso era dau mai biuta o ira na veimatasere. Eda raica o ira na veimatasere tale ga ena noda vanua ena nodra sasaga tiko me baleta tiko na vuku ni kena dau mai tavoci vakavinaka na nodra veisere vovou. Eda vakavinavinaka tale ga kina vakalevu ki na kabani qo na Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can, ena vuku ni nona veitokoni, rawa ni bau tu kina e dua na noda sere, ka me noda sere vou tiko ena bogi edaidai. Noda sere vou ena bogi vinaka nikua, noda sere vou vata ga ena bogi enanoa, da raica tiko na veisere vovou eso eratou mai biuta na matasere qo, na Kabu Yawa kei Medrau Sucu, noda sere vou tale tiko ena bogi edaidai. Qo na vuku ga ni noda tovolea me da kila kece na ibalebale, na italanoa ni sere qo. Ena noda tovolea me promotaki e dua na sere, vakabibi ena vuku ni nona veitokoni tiko na kabani vinaka qo Paradise Beverages ena bogi vinaka nikua. Noda sere vou tale tiko ena bogi nikua na nodratou sere na Kabu Yawa kei Medrau Sucu ena bogi edaidai. Ena italanoa ni sere qo na Nu Bula Saka. Da raica tiko na italanoa ni sere qo, oya na kena talanoataki tiko ga kina ena loma ni sere qo na koro qo ko Nadakuni, na Waidina mai Naitasiri, ka yacana tale tiko ga ko Burelevu. E vakamacalataki tiko na qaqa ni sere ena sere qo, oya na nodra dui kau kei na nodra dui manumanu o ira na gone vola kawa bula ena koro qo ko Nadakuni, mai na Waidina mai Naitasiri. Kilai tani kina e dua na gone ni Burelevu ena vuku ni nona tubu cake mai, ena vuku ni nona cavuti, na kena icavuti na nona kau, na nona manumanu se nona ika, oqo na veika dredre ka kilai kina e dua na kawa iTaukei. Ka dodonu me na kila tiko ka ni vuqa tale ga vei keda ena gauna oqo, e sega ni e veisemati mai na itukutuku e vagolei mai cake vei ira na tukada era sa biuti keda yani. Ena kena semati mai na itukutuku oqori me yacova mai na gauna oqo. So na gauna qai tarogi tale tiko mai oqo vei ira na itubutubu se na cava mada na nodra kau, nodra ika kei na nodra manumanu. Vuqa sara vei keda na iTaukei eda sa sega tiko ni kila se cava na noda kau, se cava na noda ika kei na noda manumanu. Ia vakavinavinaka kina ena vakanananu ni buli sere oqo, ratou dabe kina na matasere oqo na Kabu Yawa kei Medrau Sucu, ena vuku ni kena volai na veika matailalai oqo ki na loma ni dua na sere, me rawa ni vakatakila tiko ni oqo na itukutuku me baleti ira na gone ni Nadakuni, na Waidina mai Naitasiri. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can, ena vuku ni nona veitokoni vei keda ena bogi vinaka nikua. Mai rogo se mai tavoci, vakasikataki, voqa voutaki kina na sere vou oqo mai vei iratou na noqu turaga mataqali, na Kabu Yawa kei Medrau Sucu. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia, vakabula tiko yani qori vei Tomu, rai cakacaka ki Lepanoni, rai cakacaka ki Lepanoni, e? Rai cakacaka ki Lepanoni. Ni bula vinaka, malo bula, e? Mai Brisbane, dou bula vinaka, me sa loloma tu ga vei iratou na 3FIR, ratou mai base vakalailai tiko ena qo e Nogera, ena dua na gauna lekaleka sa oti, sa vakaloloma tale toka mai vei kemuni kece na ikatolu ni noda mataivalu, ena vuku ni nomuni lai tiko vakalekaleka mai Nogera ena dua na gauna sa oti, e. Ia, vinaka vakalevu Tomu, rai cakacaka ki Lepanoni, ena vuku ni nomuni sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo na YouTube, kena sagai tiko ratou saga tiko vakaukauwa na neitou tabana ni mona ni valiva, ena vuku ni kena veisemati na Facebook Live vata kei na YouTube. Ia qo se cakacaka tu ga na YouTube, ratou sasaga tiko kina vakamalua. Vinaka vakalevu Tomu, rai cakacaka ki Lepanoni, ena nomuni dau vata tale tu mai kei keda ena bogi vinaka nikua, e. Sa na mai cava tale toka ga kina noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou kei Paradise Beverages, Tribe New Look.